Oye, ¿te ha gustado esa caja llena de zacate a ti? Mire, es su caja llena de zacate. Que su papá se la hizo. Miren nomás. Porque traía una bola de pelos adentro de la garganta. Su papá le hizo esa bola de zacate y se le quitó. Ahora no la suelta. Ahora nomás se la pasa arriba de su bola, de su caja llena de zacate. Hombre, Rambo. Siente como que está afuera. ¿Sientes como que estás afuera, Rambo? Ay, mi gatito. Tan hermoso que eres, Michi. Eres bonito, Michi. ¿Dónde están las novias? ¿Dónde está Bella? ¿Dónde están las novias? Nadie te va a quitar esa caja de zacate. Es tuya. Es buen experimento. Ah, y hasta tiene tierra para que arranque el zacate. Arrancamos toda la madre naturaleza de afuera. Te sales, Rambo, te sales.